¿Sabías que Pedro Muñoz Seca, el genio del teatro cómico español, dedicó una de sus obras a un bodeguero del puerto de Santa María? En este vídeo te contamos la historia de amistad entre Muñoz Seca y Carlos del Cubillo, bodeguero entonces del legendario oloroso Sangre y Trabajadero, el vino que se usa en la bahía de Cádiz para la botadura de los barcos. Descubre cómo una saga bodeguera local conquistó escenarios, astilleros y hasta la Guardia Real. Suscríbete, activa la campanita y dale al like y adéntrate en esta historia de solera, tradición y mucho arte. El célebre autor teatral Pedro Muñoz Seca mantuvo una estrecha amistad con Carlos del Cubillo Sancho, uno de los primeros miembros de la familia Cubillo en dirigir las bodegas portuenses. Su relación venía de lejos, pues ambos habían coincidido durante su juventud en el Colegio de los Jesuitas. Años más tarde, cuando ya hacía reír a media España, Muñoz Seca le dedicó su obra Pepe Conde o El mentir de las estrellas, escrita junto a Pedro Pérez Fernández. La pieza se estrenó la noche del 5 de enero de 1920 en el Teatro Apolo de Madrid, con partitura musical de Amadeo Vives. La dedicatoria que le hizo alude con afecto y humor al vínculo entre ambos. Para mi querido amigo Carlos del Cubillo, con un abrazo. Firmado Pedro Muñoz Seca. Además, le escribió unos versos que rezan así. Si quieres engordar, es muy sencillo. Procura beber vino de Cubillo. Si en el cielo venden vino, como Noé es vinatero, venderá una sola marca, el Sangre y Trabajadero. El éxito de Pepe Conde no se quedó solo en las tablas. En 1941, el cineasta López Rubio llevó la historia al cine con Miguel Ligero al frente del reparto en una adaptación que cosechó aplausos y que dio pie, en 1946, a la secuela El crimen de Pepe Conde. Muñoz Seca, fiel a su carácter generoso y socarrón, acostumbraba a dedicar sus obras a amigos entrañables, muchos de ellos paisanos. Así lo hizo también con el portuense Félix Sancho Peñasco, pariente de los Cubillos, compañero suyo tanto en el Colegio Jesuita de El Puerto como más tarde en la Casa de Huéspedes madrileña. En 1908, al dedicarle Mentir a tiempo, dejó escrito: A Félix Sancho y Peñasco, a quien mucho quiere, el autor. Porque, entre chiste y chiste, don Pedro siempre tuvo tiempo para la amistad y para el buen vino. En los astilleros de la bahía de Cádiz, entre el estruendo de martillos y el olor a hierro candente, pervive una tradición que desafía al tiempo y al pragmatismo industrial mientras se le da forma al alma de los barcos. Cada vez que una nueva embarcación está lista para introducirse en el mar por primera vez, no solo se celebra un alarde de ingeniería, se revive un rito que mezcla historia y superstición con un buen chorreón de vino, dejando así impregnado el olor a bahía en el nuevo barco. El gesto de lanzar una botella contra el casco no es una costumbre moderna. Desde la antigüedad, los pueblos del Mediterráneo creían que los dioses del mar debían ser contentados para que recibieran con buenos augurios a una nueva nave en sus dominios. Los griegos invocaban a Poseidón rompiendo ánforas de vino y los romanos, faltaría más, hicieron lo mismo con Neptuno. Con el paso del tiempo, el vino fue sustituido por champán, un líquido más suntuoso y de prestigio. Sin embargo, en los astilleros de Puerto Real, en la bahía de Cádiz, la liturgia tomó un matiz más local. Allí, primero en Matagorda y luego en Navantia, se optó por un vino muy distinto, el oloroso Sangre y Trabajadero, porque, al parecer, no hay nada más propicio para un viaje inaugural que estrellar contra el casco de un barco una botella de un vino oscuro, potente y con solera. En la década de los 50 del siglo pasado, Emilio Blanco, marchante de vinos de Puerto Real, era agente del representante de Cubillo en Cádiz capital, quien abastecía al economato de astilleros proveyéndolo del fino C y de paso surtía el mencionado oloroso para vestir la ceremonia en esos momentos de tensión, orgullo y superstición, la botadura. El vino se acabó entregando en unas inconfundibles cajas rojas que, como los barcos, empezaron a formar parte del paisaje. La historia de este vino no está clara y se difumina en la leyenda. Sostienen algunos que el nombre de la marca viene de un trabajadero. El trabajadero es un lugar donde se fabrican las botas de vino o tonelería, que estaba situado a finales del siglo XVIII en la calle de la Sangre en Jerez, hoy rotulada como calle Tasdil, que, si no es verdad, al menos suena a bien contado. A partir de ahí, las soleras del oloroso fueron pasando por una auténtica ruta del vino de empresas gaditanas, aunque asentadas en el puerto de Santa María. Manuel Moreno de Mora, luego su hijo José y su viuda Micaela Aramburu, Bodegas Gómez y Cubillo,
y finalmente la firma portuense Cubillo y Compañía, protagonista de este relato. En 1982 el testigo pasó a otra bodega del puerto, Gutiérrez Colosía, que continúa hoy con la elaboración del oloroso y con las botaduras de los buques comerciales y de la Armada Española. Tanto caló el ritual que incluso cuando el vino cambió de bodega, la etiqueta se mantuvo como si fuera un acta notarial para la buena suerte. La costumbre cruzó incluso al astillero de San Fernando, donde cerca de 200 botellas han sido ofrecidas al dios de los mares o al de los astilleros, que en Cádiz viene a ser lo mismo. Porque si hay algo que sobrevive al acero, es la memoria líquida de una tradición. Carlos del Cubillo Izquierdo, gaditano, fue el primero con dicho apellido en llegar al puerto de Santa María, donde ejerció de administrador de los negocios vinateros de José Moreno de Mora y más adelante de su viuda, Micaela Aramburu. Estos eran un matrimonio de la alta burguesía gaditana que llegaron a ejercer una gran actividad benefactora en el puerto de Santa María. Aquí adquirió Cubillo, en 1892, en pública subasta, la bodega de San Carlos en la calle de los Moros y más adelante la bodega y casa de los Sánchez Cosío en la misma calle. Cascos bodegueros que habían pertenecido al vinatero portuense José Jiménez o a los gaditanos Lacabe y Echecopar o Rudolf. Desde entonces el apellido Cubillo empezó a sonar en las esquinas, en las tertulias del casino y en los patios de las bodegas como quien había llegado no solo a hacer negocios, sino para formar parte del paisaje humano y sentimental del puerto. Corrían tiempos difíciles en el marco del Jerez cuando Carlos del Cubillo Sancho, primer cubillo portuense, dio un arriesgado paso al frente. El cambio de siglo no trajo precisamente buenos augurios. La plaga de la filoxera campaba a sus anchas, arrasando viñas y preocupando a las principales zonas vitivinícolas españolas. Pero donde muchos veían ruina, él supo ver oportunidad. Con la experiencia ya adquirida junto a su padre en el gremio de la vinatería, fundó en 1908, a las pocas semanas de fallecer José Moreno de Mora, la sociedad Gómez, Cubillo y Compañía, de la mano de los sobrinos de la ya mencionada Micaela Aramburu. Era una apuesta audaz, quizás temeraria, pero sostenida por la fe en el vino y en la tierra. Se registraron oficialmente el uso de las principales marcas como Sangre y Trabajadero, Basilio, La Gineta y otras, mejorando la calidad de los vinos, rociando las antiguas soleras con nuevas y seleccionadas procedencias. Iniciaron así la venta en la península ibérica y aumentaron la cifra total de exportación anual en el extranjero. Durante 2 décadas, la firma resistió vendavales económicos y vaivenes del mercado con la dignidad de quienes conocen el valor del trabajo silencioso. Fue en 1928 cuando el nombre de la bodega cambió por Cubillo y Compañía, aunque en el fondo la esencia seguía siendo la misma: hombres de vino haciendo del vino una forma de estar en el mundo, continuando los negocios de dicha casa finatera. Le tocó una época dura, de esas que forjan el carácter o te apartan del camino. Carlos José del Cubillo Sancho se incorporó como gerente de la bodega en plena posguerra civil, cuando España entera remendaba sus heridas y el vino, aun con lo que tenía de lujo, seguía siendo consuelo y comercio. En la década de los 40, y con buen olfato para los negocios, Carlos amplió el mapa bodeguero de la casa con nuevas adquisiciones de por medio. Cascos que habían pertenecido a otras firmas locales se sumaban a los que ya tenían en la calle Los Moros y Valdés, por ejemplo en la calle San Bartolomé, San Francisco, Cruces, Comedia. El apellido Cubillo se dejaba oír entre botas viejas y tratos firmados a mano, consolidando el mercado nacional e internacional. Y no era para menos. Sus vinos viajaban con elegancia en barcos rumbo a Inglaterra, Canadá, Estados Unidos, Perú, Holanda, Suecia o Noruega, y en casa, la provincia de Cádiz mantenía viva la costumbre de brindar con los caldos de Cubillo. Los nombres de los vinos eran casi como una letanía: Amontillado Fino Basilio, Fino C, Amontillado Alfonso XII, Corona Cream, Santa Isabel, Eas India Superior, Manzanilla La Gineta, Oloroso Sangre y Trabajadero, Jerez Naviero, Oloroso Fabuloso, y aún quedaban por citar otros tantos para la exportación, como Oloroso Non Plus Ultra, que parecía hecho a la medida de los paladares más exigentes. También el nombre de José del Cubillo Sancho permanece inalterable en la historia del Racing Club portuense, no solo como nombre del estadio de fútbol situado en Valdelagrana, que se inauguró en 1972, sino como figura clave en el impulso y sostenimiento del club local fundado en 1928, precisamente el mismo año en el que se fundó la firma Cubillo y Compañía.
Fue Carlos del Cubillo Jiménez quien dio a la firma bodeguera el empujón hacia el exterior que pedían los tiempos. Con él al frente se puso en marcha una filial en Londres, una jugada maestra para estrechar lazos con los ingleses, viejos conocidos del Jerez, y dar alas al Oloroso Fabuloso, uno de los vinos más codiciados de la casa. Tanto caló aquel vino que la prestigiosa firma Harvey, referencia en el Reino Unido, se convirtió en su mejor cliente. Cubillo apostó por la botella y la etiqueta para el tradicional fino C, que hasta entonces se servía a granel. El problema fue que no lograron registrar el nombre. En la denominación de Montillas Moriles ya se habían adelantado con otro fino con la misma nomenclatura y categoría. Aún así, la marca siguió ganando paladares y no pocos brindis reales. La Guardia Real, encargada de la seguridad de Juan Carlos I, era cliente habitual de la casa. Con buen instinto para el negocio, la familia supo leer los cambios que llegaban. En los años 70, la regulación sobre los vinos quinados, aquellos que daban a niños y convalecientes con algo de quinina, los empujó a retirar esos productos antes de que se convirtieran en un problema. Y donde otros vieron una amenaza, ellos vieron una oportunidad. Relanzaron su brandy hasta entonces envasado a granel con el nombre de Júpiter, que empezó a embotellarse desde la bodega de la calle San Bartolomé. Vendieron también Identidad. En 1969 patrocinaban el libreto de los Amigos del Tango, con coplas del carnaval gaditano, entonces llamadas fiestas típicas, donde cada página nacía con un guiño al Sangre y Trabajadero y cerraba con el recordado fino C. Pero ni el mejor vino puede evitar que el viento sople en contra. En los años 80, el golpe llegó desde las alturas. Rumasa, el conglomerado del buitre empresarial José María Ruiz Mateo, les arrebató a Harvey como cliente, ofreciendo vinos similares a mitad de precio. Un duro golpe comercial que mermó las ventas y dejó a la empresa portuense en una situación muy delicada. Aún así, en un gesto tan noble como arriesgado, los Cubillo Jiménez, 5 hermanos trabajando en la casa, decidieron no despedir a ninguno de los 140 empleados. Resistieron como pudieron, vendieron en la zona y recurrieron a recursos propios, pero al estar constituida como sociedad regular colectiva, respondían con su propio patrimonio, lo que hizo que el naufragio arrastrara también su economía personal. En 1982 presentaron suspensión de pago y en 1983 llegó la quiebra. La bodega, tan querida en el puerto por la calidad de sus vinos como por la cercanía de sus dueños, pasaba a formar parte de la memoria del Marco del Jerez. Quedó, eso sí, su legado. En 1994, los herederos donaron toda la documentación de la bodega al Archivo Histórico del Puerto de Santa María, donde parte de esa historia duerme y se estudia. Precisamente, el edificio que alberga desde 2010 al Archivo Municipal Central, la única bodega paralela a la calle Los Moros, también había pertenecido a Cubillo y compañía. Y sí, Fernando Terry Carrera, el alma fundadora de Bodegas Terry, se casó nada menos que con Pepita del Cubillo y Sancho, hija del primer cubillo que llegó a El Puerto. ¿Y sabes qué? Fue ella, junto a su marido, quien ideó en 1905 uno de los símbolos más llamativos del brandy español, las famosas mallas de Terry. ¿Quieres saber cómo nació esa idea? ¿Qué historia hay detrás de ese hilo de seda que ha dado la vuelta al mundo colgado del cuello de una botella? El siguiente vídeo te lo cuenta todo. Suscríbete y te leo en los comentarios.